Mechtek essentially is an automation company. We design bespoke production machinery from concept through to manufacture. Cafodd Mechtek Automation ei sefydlu'n wreiddiol fel busnes ymgynghori, gyda chyfarwyddwr y cwmni, Andy Williams, ei gweithio gyda chwsmeriaid i wella ei llinellau cynhyrchu, trwy weithgynhyrchu darbodus. Yn gyflym iawn, can fe fod yn dylunio'n llinellau cynhyrchu ac yna'n cynhyrchu periannau ar gyfer ei gleientiaid. Roedd contract mawr cyntaf Mechtek ym Mwlgaria, oedd yn cynnwys gweithio ar y safle ym Mwlgaria am 18 mis. Aeth hwn ar cwmni i lawr y llwybr allforio, wrth iddy'n dechrau arbenigo mewn dylunio ac awtomeiddio. Maent wedi gweithio mewn sawl gwlad ar draws y byd, yn cynnwys creu llinellau cynhyrchiad mawr yn Tsieina, Indonesia, Gwlad Pwyl ac yn fwy o ddiweddarar yn Kentucky yn yr Unol Daleithiau. The production line we have here is a customised battery production line which we've made in-house at Mechtek. We've designed it in regards with the customer's specification, and this machine covers around about 160 different products. Unwaith mae'r gwaith o ddylunio, cynhyrchu a chyfosod y llinellau cynhyrchu wedi ei wneud yn swyddfeydd Mechtek yng Nghwm Carn, caiff y periannau eu tynnu ar led, eu pacio ar lorïau a'i hanfon i adeilad y cleiant. Yna, caiff y llinellau ei roi yn ôl at ei gilydd, yn yr un ffordd ac y cawsant ei dylunio, a'i adeiladu ym Mechtek. Trodd Andy Williams ar Busnes Cymru am gymorth, am ei fod yn teimlo mai peiriannydd, nid di busnes yr oedd. Dywed bod Busnes Cymru wedi ei helpu'n sylweddol dros y 2 blynedd diwethaf, nid yn unig gyda chyllid y cwmni, ond yn rhedeg y busnes o ddydd i ddydd hefyd. Helpodd Busnes Cymru ef i gael benthyciad trwy gyllid Cymru, ond wnaeth alluogi Mechtek i dyfu, ac fe'i cynorthwyaeth hefyd gyda heriau machnata a tyga. Craidd Andy'n gryf trwy grymoedd Busnes Cymru fod y cwmni wedi gallu ffynnu, symud ymlaen a sicrhau contractau newydd. Mechtek first approached Business Wales in 2015. As a small company, they were ambitious and looking to grow, and they were looking for guidance and advice on how they could best do that. What we did, initially we helped them with some finance. We worked with Finance Wales and helped them with the application process, and they managed to take a loan from them. We also provided advice on research and development tax credit, which again helped with the funding. Gan ddechrau fel perchennog busnes bach, Andy oedd yn gyfrifol i ddechrau am holl elfennau rheoli a gweithrediadau dyddiol Mechtek. Rhoddodd Busnes Cymru cymorth a'r gefnogaeth iddo rannu'r gweithgareddau, fel tynnu'r agwedd o'r marchnata allan o ddylunio ac cynhyrchu, mwyn i rannau gwahanol y busnes allu gweithio ar ei cyd, ac nag oes angen bod yn ddibynnol ar un person. Mae gan holl gynghorwyr a rheolwyr cyd-berthynas Busnes Cymru borffolio amrywiol o gleientiaid, a chyfoeth o brofiad mewn diwydiant, sy'n ei galluogi i roi cymorth ac offer i lenwi unrhyw fylchau mewn sgiliau neu wybodaeth sydd gan fusnesau newydd ac entrepreneuriaid. Ei cyngor i gwmnïau newydd yw bod yn ymwybodol o'i marchnad, bod yn ymwybodol o'r cyfleoedd busnes a chanolbwyntio ar y cyfleoedd hynny.